Ya Arhamar Rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Pertama-tama yang saya hormati dan natemepaki pribadi Bapak Doktorandus Haji Ambo Dalle, MM. Yang saya hormati para bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Segalanya milik Allah, segalanya pula akan kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikkeng poleki ri Puang Allah Ta'ala, alisungetta kotomi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena tomatoa malebbiki Ibu Hajjah Bunga kembali dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, alena tomatoa malebbita almarhumah, saya sendiri bersaksi beliau adalah husnul khatimah. Jadi Nabitta, nanigi-nigi tau mate maega mahadereki amatengenna, sabbiwi tu tau itu madeceng. Yang kedua, jika ditakziahkan banyak orang yang hadir, maka pastikan dia husnul khatimah. Makanya sebelum saya lanjut pada malam ini, kami mohon keikhlasan Bapak Ibu yang hadir. Mari kita sama-sama mengikhlaskan hati membacakan suratul Fatihah. Kiki patattappi appalanna untuk alena tomatoa malebbiki Hajjah Bunga. Ala hadhihi niyah wa li kulli ummatin salihah lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah takziah yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan manusia sejak awal sampai akhir itu berada pada posisi lima terminal. Terminal pertama adalah alamul arwah. Alamul arwah, alhamdulillah, kita sudah semuanya dari sana. Dari alamul arwah kita menuju ke alamul arham. Alam ketika kita berada di rahim ibu masing-masing. Jadi semua kita yang hadir, alhamdulillah, pole manenni koro. Berapa lama kita di sana? 9 bulan, 10 hari. Dan bahkan terkadang ada yang sampai 11 bulan. Jadi, Bapak Ibu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tu nawedding to herang. Ada yang lahir dari rahim ibunya sampai dia berada posisi 7 bulan. Itu disebut dengan lahir prematur. Ada juga yang 9 bulan 10 hari. Dan bahkan ada juga yang 11 bulan. Jadi, itu tu nawedding makkedaki maja nacajaji, 10 uleng, 11 uleng baru lahir memang. Nabiullah Daud alaihissalam itu dilahirkan usia kehamilan ibunya kurang lebih 11 bulan. Dari alamul arham massuki mita tajang, kita sudah berada pada posisi alam yang ketiga. Iyanaritu alamud dunya, alam syahadah. Alam dunia ini adalah alam yang sementara kita tinggali sekarang. Alanna lino. Berapa lama kontrak kita di dunia? Degaga misseng itu tomatoa malebbi. Nah, jadi kontrak kita di dunia ini tidak ada yang tahu. Alena to malebbita almarhumah Pangaji Bunga, siaga umuru'na lele pammasena ri Puang Allah Ta'ala? 60-na? 62. Tapi iyaro acco'na matengnge tomatoa malebbiku, kata Rasulullah, "I'yadu ummati baina sittina wa sab'in." Acco'na umuru'na ummaku naseng Nabitta interval 60 70. Jadi, narekko engka 60-na 70 wenniewe, hati-hati ni. Macawe. Karena memang di situ batasnya. Tapi narekko misalnya, makkedaki, nappa ja 50 taung umurukku. Berarti depa ro. Ajal itu adalah rahasia Allah. Hadirin muliakan, buktinya ajal adalah rahasia Allah. Maka di Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal," setiap umat kemana ajalannya. Kalau ajal datang, degaga tahangenna. Ndak boleh mundur. Ndak boleh maju. Yakin naratte passuke'na tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, jadi muliakan, jadi kontrak kita di dunia, ini jelas. Betul ada, sedia-sediaki. Karena menuju kita di alam yang keempat, degaga misseng itu tomatoa malebbi. De nakkeda te malasa pi namate. Nasaba tenya itu lasewe pauno. Jadi, bukan penyakit yang mematikan, tapi aga mappamate, ajalan. Ada orang yang tidak punya sakit, pole ajalenna, mate. Tapi ada juga yang sakit, metta malasana, nakke depi ajalenna, tuomi, alhamdulillah. Hadirin muliakan, jadi, alam asy-syahadah, alamud dunya yang kita tempati saat sekarang ini adalah kontraknya campur. Hadirin muliakan, apalagi dari kemani tanda-tanda, tanda-tanda cawekenna amatekengnge nomor seddi ungeng, kani maddanreng, mata ipake toni alat kacamata, isi mangingi manenni monro ngingita. Hadirin muliakan. Uttu simata baddetto, hati-hati ni. Nah, makanya jamaah takzim dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika muncul yang ada pada isyarat diri kita masing-masing, hati-hati ni. Aja na tamalampe nawa-nawa. Pamega to tomatoa to malebbiku. Pede nappi matoa, pede mega rencanana. Padahal tomatoa malebbiku narampe Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Allah tidak tambahkan dan tidak kurangi umur hambanya kecuali purana pattentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi persiapan kita di dunia untuk menuju ke terminal yang keempat, iyana hadirin muliakan. Alena to malebbita almarhum Ngaji Bunga, tadi di terminal yang keempat. Kira-kira andaikan engka campa malakal maut nonno i wennie we ki onrong-onrotta iye. Tappo makkeda niga melo wala nyawana wenni, engka ga melo? Engka ga melo, Bu? Degaga. Tapi narekko makkeda malakal maut nigi-nigi wala nyawana wennie hadiahna suruga, engka ga melo? Engka ga melo, Bu? Ai, loka. Tapi narampe Nabitta makkeda iyatu atanna Puang Allah Ta'ala, simata riellau Puang Allah Ta'ala, Allahumma tawwil umuri, tau lamperekka umurukku, tapajjappangekka watakkaleku, aja tapamateka riolo de'na pawitai decenna sininna wija-wijakku. Itu memang perintah agama. Tapi yang namanya ajal, tidak ada yang tahu. Nah, makanya jamaah taslim rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita berada menuju ke alam yang keempat, alamul barzah, akkebbu memeng deceng. Kenapa disunggiakan? Makkeda Nabitta, "Yutba'ul mayyita salasun," rifatabbawi to mate nasaba tellu passaleng. Nomor seddi keluarga. Keluarga kita tunggu, tidak ada apa menunggu yang namanya jenazah. Jadi tu mayat e, de'na madegaga mattajeng. Cuma ketika berubah status dari mayat ke jenazah, de'na nawedding tu mattajeng narekko jenazah. Jenazah artinya purani cemme, purani walung, purani sempajangi, de'na nawedding mattajeng. Tapi narekko makkedaki, de'pa narijama to matewe, kebetulan ada yang ditunggu, biar 3 hari 3 malam, de'na mariga mattajeng to matewe. Karena Rasulullah meninggal pada hari Senin, iyatu to madecengnge naseng Nabitta, iya matutu najajiang, iya matoro najokkang. Itu pertanda. Jadi narekko engka jaji wenni Seneng, tatajengngi. Wenni Seneng, wenni we. Tajeng-tajeng, tajeng-tajeng to madeceng ti. Hadirin dimuliakan. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wettunna lele pammasena Puang Allah Ta'ala, 3 hari mayatnya belum diapa-apakan. Kenapa? Karena pengganti Rasulullah itu yang mau dibicarakan. Hadirin dimuliakan. Ya, makkuke, ikin ka pejabat mate, tappa engka passullena baja. Kepala desa mate, oh, tappa mega calon. Hadirin dimuliakan, jadi yala kesimpulan makkeda, boleh mayat menunggu kalau ada isyarat dari keluarga, apalagi yang bersangkutan, wettunna madang, de'pa namadang. Nah, narekko pole mate-mateku, aja lalo macemmeka sebelum hadir silessureng maneng ke di Jambi seddi, di Tenggara seddi, di Malaysia seddi, hubungiwi. Engka je pasenna mama, aja naricemme sebelum hadirki. Tajekkan di. Tajeng lalo ka. Namo tellungesso tellumpenni mattajeng to mate, ndak apa-apa. Karena terkadang muncul di antara kita bahwa iyaro to matewe de' nawedding metta mattajeng, apalagi narekko mega wettu sempajang nalalloi. Padahal to matewe de'na nassempajang, sisa alena mani melori sempajangi. Tapi sekiranya tidak ada yang ditunggu, pastai. Jadi kamata pastai, segerakan. Hadirin dimuliakan. Pak, itu narekko to madeceng mate, demi tengkalinga mette itu to mate, maka dimuni, ka dimuni. Makanya itu narekko to mangantara to mate, riabdalkaki, iyaro to matewe itaro mariolowi. Cuma narekko mangantaraki to mate, de' nawedding tu mammali-maling. Mega makkukke ambulansnya napake. Ketoni pa motoro benre kanang, monri. Tiwi bandera. Malessi, mabbala. Kalamanna mana palesse, to engke jalur kiri, jalur kanang. Padahal ko to malebbiku, hadisna Nabitta. Narekko pada mangantaraki to mate, falyuhsinu, taro lalo madeceng, jokkaki nasaba penuh dengan tadarruan wa khufyah. De' nawedding pada abbalaki. Nasaba magiwi, namu to mabbala tette'i mate. Cakkamana makkeda mabbalaki tappa labai koro malaikatna kubur de'na ritanai, de'gaga. Nah, jadi sonjakan, ketika kita mengantar jenazah diafdalkan tadarruan wa khufyah, kalaloki tenang nennia tengngerangi decenna leppo to mate, tomatoa malebbiku. Jadi, yali kesimpulan makkeda, boleh jenazah mayat menunggu sebelum berubah status dari jenazah. Yang kedua adalah harta. Jadi itu orang perang itu, tomatoa malebbi itu ada sebagian yang ikut di saat kita meninggal. Harus seddi macce ero, ketu biasa ero ambala dielli di tanah Mekah. Karena narekko mate ka, ketu ambala welli wari tanah mapaccing, ero mudokora ka, macce tiro. Tapi begitu sampai di atas pekuburan, ipasilemmakeng tu iro, Bu. Magi na de'? Magi na de'? Boleh jadi makkedaki, cakkamana kasi mate matu. Jadi sumbiakan, jadi iyaro waramparangnge macce sebagian, kendaraan ikut sebagian, anak ikut sebagian. Yang ketiga adalah wa maluhu wa amaluhu, amalatta. Jadi sumbiakan. Tapi Nabi sampaikan, kharajasnani wa yabqa wahid, iyaro tellue passaleng lesu dua, monro ceddi. Aga lesu yang pertama keluarga. Jadi to malebbitta almarhumah Puang Haji Bunga, kero keluargana kasi, kanakna. Engka ga melo monro. Coba se narekko lesuki, Bu, tatanai-tanai bapakna. Bapak, seddi perlu narekko mateka. Aga ma cakka mabbene, bene lalo ko bapak. Sappa malolo. Tapi seddi pasakku bapak, narekko mateka, engkalingai bapak. Mata siang. Aga pasemmu mama? Abbenningeng mana siwenni ri lebo'na kuburuku narekko mateka. Bu, meloki ga? Siwenni mua. Iki perlu tiwiki ajudan. Ai, namo polisi metau to. Apa artinya, tomatoa malebbiku? Narampe Puang Allah Ta'ala, "Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya." Iyaro waramparang nennia wija-wija belo-belona lino. Aja lalo natakko belo-belona hiasan dunia menjauhkan kita dengan Allah. Magiwi makkara-karaki ri olona Puang Allah Ta'ala. Coba sih, baine disalai, Bu. Bu, suami tercinta ditinggalkan. Oh, depa naburu iro buku-bukutta di kuburu e, engkana passullena. Betul atau tidak, Bu? Iya. Tapi ki makkedawi, ah, magi nabbene magatti? Oh, salah nasaba de napajjulekke ujuna wettunna mate benena. Eh, salah sih ya. Hadirin dimuliakan. Jadi, secinta apapun keluarga kita, anak kita, cucu kita, suami kita, saudara kita, ayah, orang tua kita masing-masing, di saat kita kembali menghadap Allah, degaga melo silokki, tomatoa malebbiku. Nafsi-nafsi, calaleta bawang. Degaga. Yang kedua, begitu kita meninggal, yang ikut sebagian adalah harta. Waramparang, tomatoa malebbiku, biasa ka makkeda, iya tu waramparangnge, idi pusing sappai, naiya kia idi meto malo salai. Hadirin dimuliakan, iyaro waramparangnge, idi siladde sappai, tapi idi meto malo salai. Hadirin dimuliakan. Idi pakkunraie, bota terutama mega jenisna. Engkani bolo bali, bawang baliewe. Engkani mega rupanna. Waki aja memang na. Tapi narekko to melo mabbere jama, ai, yale masempo, itaro masoli e. Hadirin dimuliakan, pakaian ibu-ibu, bapak-bapak, luar biasa luxnya, luar biasa kessinna kainna, wol England, wol Paris, wol Jerman. Tapi begitu kita mati, agi dokoreki? Aci bawang. Appasaki, Bu, Bapak, narekko mateka, engka tu bowokku warna jingga, itu tapappakengka maser lebbi. Nah, makanya sebagian orang Sengkang kalau meninggal, Bu, Pak, karena memang isyarat dari pesantren, akhirnya narekko mateki, Bu, itu nomor digaga rumah kunri ipappaki pada melo narekko massempajangi. De'sa nomor digaga makkeda jakkamma na warna ungu ya ruwonna, pappakewi. Tapi tetap dibungkus dengan kain kaci warna putih. Hadirin dimuliakan, iya tona tu mancaji saksi. Pak, iyaro waramparang, tomatoa malebbiku, begitu kita miliki, engka tu waramparang biasa napuataki. Biasa napuataki waramparang. Makanya teorina waramparangnge lebih baik alena ipuata dibanding alena puataki. Hadirin dimuliakan, Pak, biasa tu. Nah, jadi mupake maneng wajummu, kena matu botting, pega na malaung, pega na malusa, malusa maneng ni. Hadirin dimuliakan. Makanya, pakaian yang hebat di mata Allah adalah pakaian pega mabaru na makessing ripake massempajang, ripammulai massempajang, insya Allah itulah pakaian yang berberkah. Jadi batuki subuh, Bu. Tinggal memang ni. Iro pake botting ta makessingnge, iro tapake nono mabbere jama. Tapake memang ni nasaba he. Jakkamma na maddiolo ki lele pammasena Puang Allah Taala na malolo bapakna. Hati-hati ki. Ini tenna. Au. Wettu na pammulang, mitau ka senna duampenni tellumpenni. Woi, wah, masakka maneng ni. De naga. Pennu paja. Hadirin dimuliakan, pakaian kita sininna mappammulewe pole ri ulu lettu nonno aje narekki pake makkasiwiang, insya Allah siburuk-burukna iyaro sappaki natiwiki suruga. Makanya, Bu, agi-agi makessing waramparatta, tapake jolo, tapammulai nasaba sempajang. Itu paling afdal. Hadirin dimuliakan. Tapi bisa to jadi oto suli ipake lo bottingnge. Motor peddu-peddu ipake jokka. Hampir jama. Hadirin dimuliakan. Sello ipake lo bottingnge. Sandala leng sewali, lekkana leng abe ripake. Iyana riaseng nakkeddikeng alena, hadirin dimuliakan. Bakketuju tu nakkeddikeng metto alena. Hadirin dimuliakan, narekko nawe te sandala sulie, akkedaki nabukka atikku passidekka ri Puang Allah Taala. Tapi terkadang kita katakan, maja ladde koro masigi, puraka massempajang, taddi selloku. Hadirin dimuliakan. Jadi memang harta yang terbaik kata Allah yang pertama, agi-agi warampara ri bolae natiwiki mareppe ri Puang Allah Taala, iyatu warampara mabbarakka. Tapi narekko engka warampara natiwi malasa, natiwi maga, abbiang itu waramparangnge. Hadirin dimuliakan, cuma ini. Makanya kata Nabi, "Hassinu amwalakum bisadaqah," paccingi waramparatta nasaba passidekka. Dalam riwayat yang lain, "Dawu mardakum bisadaqah," uraiwi to malasamu nasaba passidekka. Inarekko ke bapak-bapak, ibu-ibu, cedde-cedde, jokka si ahli dalam. Aga lasakki kolesterol. Aga pi? Asam urat. Aga pi? Gula. Gula. Aga pi tekanan si mata? 120. Menre. Au. Makkura pasidekkaki. Hadirin dimuliakan. Makanya Allah titipkan harta buat kita, aga narampe Puang Allah Taala, "Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatus shalihat." Iyaro maradde ri Puang Allah Taala amala madeceng, engka tu warampara mabbarakka ri seseta. Pake makkasiwiang. Tapi engka metto waramparang khusus ipake bamaggaya. Iya lah. Ikki katojo ke babbere jama napake berosna. Pasti makkeda liwa tu gayana ero mabberos i. Magi? Itu beros, Ibu, itu matu mancaji paramata, milla-killa, narekko tama ki ri kubur e, narekko yuri tiwi lo massempajang. Aja disembahkan. Jadi lalo tallufaiwi, de tabberos cuma massempajang subuh matu. Hadirin dimuliakan, jadi harta macce, tapi begitu kita diusung di liang lahat, degaga, dilucuti semua. Degaga tiwi, Bu, degaga tiwi. Yang hanya kekal menemani kita, kata Rasulullah, adalah amala madecetta bawang. Alena tu malebbita almarhumah Ngaji Bunga, Masya Allah, mabbeli bola masigi e. Assisompungenna massilessureng padanna rupa tau luar biasa. Buktinya Allah jadikan saksi malam ini. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, telloi ri Puang Allah Ta'ala, eh Puang, ikkitani nyawaku, mudah-mudahan mega mahadereki matingekku to madecekki. Wettutta mattasia, mega to mahadereki attasiatta to madecekki. Makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu dana Nabitta selalu kita miliki. Aga napatu-patukan Nabitta, di setiap akhir kita salat, tabaca makkeda, "Allahumma ja'alni min husnil khatimah, wa la taj'alni min su'il khatimah." Eh, Puang, tawerekka deceng paccappureng, aja lalo tawerekka ja paccappureng. Yakki deceng paccappureng ma nawerekki Puang Allah Ta'ala, insya Allah husnul khatimah. Hadirin dimuliakan. 62 taung umurunna to malebbita pangaji, sisala seddi siba Nabitta. Hadirin dimuliakan. Nah, makanya begitu kematian datang, Alena to malebbita almarhumah leleni ri alam makeppae. Yapo idi masih di alam yang ketiga, tapi mammenasaki. Makanya iyaro matengnge, Bu, de nawedding rietauri. Pak namo metauki, mate toki. Beraniki melo mate, tacobani. Pasti mate toki. Tapi yang terbaik adalah siap siaga menghadapi kematian. Pak, iyaro matengnge, tomatoa malebbiku, tudang-tudang mi tauwe, paja nyawana mate wi. Nah, makanya disendiakan, mudah-mudahan taro-tarona Puang Allah Ta'ala nawerekki, napinrengekki sementara, begitu Allah mencabut, alhamdulillah, temmaka lomona nala nyawana Puang Allah Ta'ala. Ada doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Eh, Puang, tolong iyangekka wettukku pole laleng amadengengnge. Bu, itu narekko madengnge to, Ibu. Apalagi narekko sika-sika ni, ipitani paccallanna Puang Allah Ta'ala. Haji disendiakan. Yekki madang itu tomatoa malebbiku, akkoni tu monro regginna-regginna jama-jamangnge, assarangenna nyawaewe sibawa takkalewe. Makanya ulama katakan, aja lalo tapitaiwi terri narekko engka tau madang. Ih, kasi madang tolong. Betoni matanna. De nawedding tomatoa malebbi itu nasaba pakawase-wase ni bellisi akan turun di saat ajal menjemput. Hadirin dimuliakan. Makanya kata Nabi, "Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah." Lalengi to madammu tu mennang nasaba werekkada la ilaha illallah. De nulle malampe kedani illallah. De nulle illallah, Allah, Allah, Allah. Tapi narekko to pabberjama namoje dena narilalengeng nasaba kamemenni. Makanya makkeda to riolota, lele bulu, talele biasang, lele mua biasangnge, abiasa to palelemi. Makanya disendiakan. Rauhul mu'min, yaitu nyawana to mateppe'e, pada essuna, pada laona. Hadirin dimuliakan. Nah, makanya begitu kita berada di alam barzah, di situlah alam paling lama kita tempati. Hadirin dimuliakan, kadang tengkeling kareong, kadang anu lesu pole ri kuburu'na. De'pa gaga. Tapi narekko engka to jokka sompe, tappa biasaki makkeda engkani, Mbo. Hadirin dimuliakan. Tempat yang paling lama kita tempati adalah alam barzah, karena memang barzakhun la yabghiyan, itu dalam surah Rahman. Barzah artinya alam menanti. Makanya itu to matewe, dua tu natajang. Nomor seddi, ditiupnya terompet, pertanda kiamat sudah datang. Yang kedua, iya tu natajangnge to matewe, iyanaritu keluarga yang masih hidup, jakkamma nengka menyusul, pasti deppe narekko mate. Jadi dimuliakan. Jadi afdal itu, Bu. Afdal. Terlebih narekko engka tau mate, pasti deppe keluargana. Makanya identik sekarang dengan pekuburan keluarga. Jadi dimuliakan. Hikmah na to mattase tomatoa malebbiku. Jadi alena to malebbi almarhum keni ri alam barzah, seddi meni natajang. Kapan terompet ditiup, pertanda kiamat sudah datang. Hadirin dimuliakan. Yekki to madeceng ri kuburu'na, insya Allah temmaka nyamenna. Makanya, iyatu narekko to madeceng mate, Bu, ciri husnul khatimah yang ketiga dari yang pertama tadi, mate mega mahaderekiwi, mattasi mega mahaderekiwi, wettunna madang nale paccappur la ilaha illallah, Allah to madeceng itu. Yang kedua, itu to madeceng narekko matewi, yakhrujuna rihan sarsara. Messu bau mawangiwe ri kuburu'na, ri tungke-tungke wenninna Jumat. Pengaji, keluarga yang ditinggalkan, wenni Juma matu jokka ni tudang-tudang. Pallawangenna mangaribi nessa, yakhrujuna rihan sarsara. Akan mengeluarkan bau yang harum di atas kuburan, saisa to madeceng iyatu. Tapi narekko jokkaki ri kuburu'na wenni Juma, de'pa talettu tassele-sele maddumba-dumba arota. Ditambah dengan kere bulutta, engka tu tau icalla ko tu sekitarna kuburu. Aja tonro, narekko madodoki pertanatta, idi tu nakenna to. Hadirin dimuliakan. Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi alena to malebbi almarhum sisa menunggu. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Summa innakum ba'da zalika lamayyitun, summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Pasti. "Kullukum mayyitun wa antum mayyitun." Jadi Nabitta, idi tu tongke hadiri wenniewe, insya Allah pada melo manekki mate. Insya Allah pada mate manekki. Age tiwi narekko to mate. Watazawwadu, pada abbokokki, fa inna khairaz zadi taqwa. Bekal yang paling bagus menghadap Allah adalah tau ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi berbahagia. Iya tu narekko to mattasia hikmana dua. Nomor seddi, mancaji pappasagena, paddagaraga ati, pappasabbara ati ri tujunna keluarga yang ditinggalkan. Itu, Pak, Bu, narekko keluarga, oh, pura sitarima matatta, tettisi. Apalagi kasi sebagai orang yang berjasa dalam kehidupan, keluarga dekat, matanre ladde jasa-jasana lao ri tomatoatta terutama, diteteskan air mata adalah hal yang wajar. Magiwi ahadirikette wenni mancaji pappasabbara ri tujunna keluarga yang ditinggalkan. Yang kedua, meloki marengngerangi matengnge tomatoa malebbi. Paero matengnge, makkeda Nabitta, "Aksiru bi dzikratil mauti, fa innal mauta la tansakum." Perbanyak kalian mengingat kematian, karena kematian itu tidak pernah lupa dengan kita. Iyaro matengnge, Pak, Bu, de nengka nallupaiki. Tapi biasa idi mallupai. Nah, makanya bagaimana cara kita mengingat kematian? Yang pertama, kata Rasulullah, kewajibanna totoe lao ri tomatewe adalah bagian daripada isyarat mengingat kematian. Itu narapi Nabitta. Haqqul muslimi alal muslimi khamsun, kewajibanna to sellengnge lao ri padanna selleng lima, naseng Nabitta. Hadis laingnge engka to makkeda enneng. Yang pertama, raddus salam, menjawab salam. Yang kedua adalah wa iyadatul maridi, menjenguk orang yang sakit. Yang kita jokka mita to malasa, tellu ade'na naseng Nabitta. Nomor seddi, tello doangi to malasaewe. Yang kedua, semangati orang yang sakit. Yang ketiga, aja lalo tapatassele-seleng to malasaewe. Aja lalo takkeda iyatu lasatta makencang. Pada lebba lasanna silessurekku duampenni bang mate. Aja tomatoa malebbiku, nasaba dega lasa mabbuno. Cuma to malasaewe narekko engka ciri-cirinna, hati-hatiki. Aja to salaiwi, macawe tu. Nomor seddi narekko engka to malasa, tanpa sigalusi gemme'na, narekko moni maggerese, malampe umur itu to malasaewe. Tapi kalau bunyinya sudah tidak ada, ai, 40 ni di neraka. Hadirin dimuliakan. Kalau ada orang yang sakit, kata ulama, batang hidung sibawa tenggorokang iyaro ceridoewe engka na miring. Iya hidung ke kanan, iya tenggorokang ke kiri, de'na nasilluru pole diase, paling tanre tellungesso tellumpenni. Ikengka tau malasa, iccili daun telinga, de'na na makessing akette'na, cabbela lo dimonri, paling duangngesso mani itu. Terakhir, narekko paressa jena, narekko makecce pada bura'e, amadangeng pole. Itani to malasae. Hadirin dimuliakan. Yang ketiga, kewajiban kita terhadap sama muslim adalah engka laloki mappatabbawa to mate. Apa artinya? Menghadiri atau melayat adalah bagian daripada kewajiban sekaligus mancajiwi koritu arengngerangeng ri amatengnge. Jadi, ikengka to mate, engka laloki. Hukum melayat itu adalah fardu kifayah, tapi tetap menjadi fardu ain jika dijadikan standar bahwa semua kita akan mati. Hadirin dimuliakan. Iya kita jokka melayat, ada naseng Nabitta yang pertama, engkau tinggalkan rumah, baca Bismillah tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Aja na tapasang status makkeda OTW melayat. Aja na, baca ni Bismillah tawakkaltu. Langkahkan kaki kanan dapat pahala, langkahkan kaki kiri maddenne maneng dosata. Na iyakiya lettuni ri bolana to matewe, aja tatuda saliweng, atteruki siruntuk to matewe. Usap dia punya dahi, bacangi Fatihah, temmaka riona to mate, tomatoa malebbi. De' nasokku itu, to jokka malae narekko de' siruntuk to matewe. Yekki mega tau sudah ketemu dengan orang yang meninggal, keluar, beri kesempatan pendatang baru untuk ketemu dengan orang yang meninggal. Keluarga terdekat, essuki jolo kalamanna meloki ijama to matewe, baru keluarga berkerumun di dekat keluarga yang mau dimandikan. Makanya Nabitta to jokka malaya, hadiriki wettunna cemme. Engkaki wettunna iwalung. Tacceri sempajanna wettunna risempajangi to matena. Yang keempat, luangkan waktu mengantar ke tempat pekuburan. Bu, makko syarata. Depa naricemme lesuni. Nasaba depa tacemme di. Hadirin sediakan, jadi sempurnakan. Makkeda wedding ko makkunrai halangangi macce massiara kuburu atau macce mengantar atau jokka malaya, dalilena wedding. Pak bisa to bali bola, kenapa tidak pergi malaya? Nasaba halangan, Kak. Kami mega larangan dari halangan kita we jokka malaya. Digaga. Hadirin sediakan, begitu selesai isempajangi to matewe, apalagi dibawa ke masjid, itu pertanda yang kelima, ciri orang husnul khatimah. Narekko engka tau mate, mega sempajangi to matena, pastikan itu to matewe to lisu suruga. Hadirin sediakan. Makanya, Bu, accelalaki majelis taklim. Pak, mega to je tu majelis taklim, wajunna bawang. Nassaraganna. Au, majelis taklim itu kalamanna inreng. Hadirin sediakan. Jadi, narekko to jokka mabbere jama, misalnya engka tau mate, idi makkunrai accelalaki mabbere jama, acceki sempajang jenazah, tacceriwi, magiwi, nanigi-nigi tau mate risempajangi pole ri 40 tau, kana musliman, engka selleng, wa mu'minan, engka mateppe, makkeda hadese'e, illa rufi'a lahu adzabal qabri, ripatarakkai paccalana kuburu'e, ripatedding paccalana kuburu'e, tau termasukna to lisu surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, isyarat pertama bahwa narekko meloki marengerang ri amatengnge, atinuluki, rajin-rajinlah mendatangi kalau ada yang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situlah hikmahnya kita melayat. Yang kedua, narekko meloki marengerang ri amatengnge, naseng Nabitta, sering-seringlah mengingat keluarga yang telah mendahului kita. Dengerangi, Pak, Bu, tomatoatta. Jadi, gaga sidda. Ketika kita mendengarkan dan mengingat orang yang telah mendahului kita, makkeda hadese'e, faqra'u, engka lalaki sitinaja bacangi baca Quran, taniakangi patetteppi appalanna, maka itulah bagian daripada hubungan kita dengan orang yang telah mendahului kita. Hadirin dimuliakan. Mega makkuke, terkadang Pak Ustaz, jamaah masigi, biar naseng bapakna kasi, na dioloika Pak Ustaz. Tapi biasa narekko sideppeka, matinroka, pappada sedding ka matu sideppeku. Tarampe di, tengngerangi, Bu, nasi tilo ngerang. Kaga tagogangi. Naseng setiap urampe asenna. Nasaba sipoji memekka, artinya bacaan Fatihah de nengka nassarang ri tungke-tungke meloko matinro. Hadirin dimuliakan. Makanya itu to madeceng naseng Nabitta, yekki mate ciwali, de nametta mate tu itu ciwaliwe. Hadirin dimuliakan. Itu pertanda orang baik. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi setiap kita ingat, sebab itu pesan Nabitta tellu, apalagi ahli waris yang ditinggalkan. Ahli waris yang ditinggalkan, kata Nabi, engka tu tellu pesan Nabitta. Nomor seddi, aja lalo tallupai to mateta, naseriki mengerangi. Yang kedua, aja lalo tarampe kekuranganna to matewe. Setiap orang punya kelebihan, tapi di balik kelebihan pasti ada kekurangan. Dia kembali. Oh, makanya cocok, cocok, cocok. Berarti untuk ni boleh. Makanya kalau kita datang melayat, hikmah melayat itu adalah mengenang kebaikan almarhum, almarhumah yang kita tempati melayat. Makanya afdal kata Rasulullah, ya kita jokka melayat, tengngerang lalo decenna to matewe, aja lalo tarampei jana to matewe, insya Allah, narekko mateki, mappakutaro modeletta to malebbiku. Tapi narekko engka tau mate, si mate rampe kekuranganna, irampe jana, irampe wiro perbuatan-perbuatan jeleknya yang dulu. Ai, makkeda dese'e, nakenna tu paccallang yang bersangkutan ri kuburna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua, yekki engkaki mengngerangi to mateta, tabacangi Fatihah. Yang kedua, aja lalo tarampe kekuranganna. Yang ketiga, kata Nabi, kewajiban ahli waris yang ditinggalkan adalah talaloki, aja lalo tapakasiri almarhum, tomatoa malebbita almarhumah. Yekki to malebbita almarhumah, Pengaji Bunga, oh, jamaahnya di masjid. Pappedecenna padanna rupa tau, ette-ette timunna padanna rupa tau, liwa sumanga, liwa kessing. Makkeda Nabitta, acceriwi ero, alawi patokang ri tujunna kehidupanmu, maka insya Allah hubungan kita dengan orang tua kita selalu terjaga. Engke matu mallise nasaba lise surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, narekko meloki marengerang ri matingnge, makkeda Nabitta, sering-seringlah kita mendatangi kuburan keluarga kita. Bu, bisa maki masuk kubur? Bisa maki ya? Jadi magawi. Biasa ki Jumat. Eh? Biasa ki Jumat. Biasa ki Jumat, eh? Tungke-tungke Jumat. Deto. Wah, deto. Bu, kapan waktunya kita ziarah kubur? Di mana dan kapan pun, cuma biasa rumah riada sebelum tama puasa. Setelah Lebaran. Yang kedua, engka tu biasa mabbaju pute, mallipa, massongko, awero. Botting, botting paru. Cuma biasa nyero. Matteni matuanna. Nah, iyana he lato'mu. Nacabu-cabu ni misalnya, lato. Engka ka mi diase tolloko. Mudah-mudahan masagena dallekku, loka mannia, sappo ko nasaba sappo stainless, lotoka semmengi kuburumu engkalinga to. Au saleh rekko makkeda. Saleh. Bettuanna ada matua apa guru salah. Nah, jadi sediakan, kalau kita ziarah kubur, intinya adalah untuk mengingat arwah keluarga kita yang kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada-adana narekko tojokka massiara kuburu, pada-pada matotu adana narekko tojokka to mate. Baju aga dipake, Bu, warnana? Kita jokka malaya. Baju loto apa, Ustaz? Loto mega. Iya, padahal mesti na Wedding metu ko mabbaju cella. Makura. Cella mabara, wedding. Hadirin sekalian, tidak ada semakin narekko to mate jokkai harus mabbaju lotoki, sandala malotong, lipa malotong, waju malotong. Taunna malotong. Hadirin sekalian. Astagfirullah. Yang kedua, apapun pakaian kita sepanjang dia tahur, itu satu. Apapun pakaian kita, narekko tojokka malaya, tojokka ri kuburan, penting tuhur, suci itu, iyanatu masalah lebih ya dari surga. Begitu berangkat, tamani ri pintu gerbang kuburu, aga dibaca? Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kekebaliki, Bu. Kekebaliki, Bu, astagfirullah. Ya, kita pengkebaliki. Oh, deh, mabiccu ulutta. Kalamanna talekka sandaletta, lari buccuki. Di situlah hikmahnya yang namanya ziarah kubur. Tetap engka bali dari selletta, naiyakia bila sautin, yasma'una bila sautin, iyatu to mate nengkalinga. Nengkalinga itu to mate, cuma de' gaga sadda messu, nasaba andaikan ada suara yang keluar di saat kita ziarah kubur, de'ga melo jokka massiara kubur. De'ga age metau kaciaka. Hadirin sekalian. Yekki purani mabbere selleng, antum salafuna, tabettuangi bere selletta, asalamakeng massegu, tolisa kuburu, insya Allah. Iya manguju mato. Tabaca makkeda, insya Allah, iya manguju mato. Tataja-taja matoka. Biasa mato wajiru. Tataja-taja. Oh, de' mato melo mate ko. Rupana to melo mate, Bu. Engka to de' metto melo mate sebelum tergapai cita-citanya. Ah, jadi sundiakan. Makkeda Nabitta, "Kun fid dunya," tuoko ri lino aja lalo mulampe nawa-nawa. Pak, itu to malampe nawa-nawa ewe, biasa tu amatengeng pak di munrinna. Betul. Hadirin sekalian, tapi hiduplah sesuai dengan realita, maka kehidupan itu akan berberkah. Maka di papatewe, gantungkan cita-citamu setinggi langit, ya kitulle. Tapi narekko tubu marena nyawa madodo melo passawi, maka dimonrina. Aja disediakan. Makanya jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di saat kita ziarah kubur, tama di kuburna, utamana yero keluargata, yang pertama kata Nabi, aja lalo tatudangi lebo'na kuburna tau. Aja disediakan. Bahkan hukum kalau kita mengantar orang yang meninggal itu, sebenarnya ini pengantar, Pak, Bu, urane makkunrai, de naweddikki tudang, purapi ipasuru to mate nappa weddikki tudang. Yaho bale narekko uttu, de na sahaba, de na marigaga, tudakki naikaja, lalu tatudangi kuburna tauwe. Cuma masalahnya sekarang, aga itudangi bangunanna tauwe. Nah, makanya disediakan, iya tu kuburu e, appasaki bu, baja sangadinna rekko mate ka na aja lalo mebburekka pasangan mattulili ri kuburuku. Tapi apa kata Nabi? Tancapkan satu batu narekko urane. Tancapkan dua batu kalau perempuan. De tu mabela. Coba ni saya teman-teman lebih ko. Puraki massempajang ri tanah Madinah, Masjid Madinatul Munawwarah, menoleh kanan ke Baqi. Kuburu e Baqi, de tu gagi bangun. Batu bawang letungke. Ceddi narekko urane, dua narekko makkunrai, iyanaro bawang. Tapi terkadang kita itehelekini, yalani stainless, nonreni tudang tauwe, madosa kita teman-teman lebih. Tapi yang paling berdosa adalah orang yang membangun di atas kuburan. Makanya kata Nabi, naha Rasulullah an yubnal kubur, nacca Nabitta ribangun ri lebo'na kubur teman-teman lebih. Cukup batu, loki pale muki rasenna, papparengngerang ri keluarga melo massiara, de'na mariga teman-teman lebihku. Intinya, narekko tojokka massiara kuburu, meloki marengngerang matengnge teman-teman lebihku. Apa yang paling afdal kita bawa? Aga maserro lebbi ti narekko tojokka massiara kuburu, nomor seddi tiwiki sura-sura. Engka pale wae tatiwi, alhamdulillah, iyatu wae mancaji pappasubur bagi rumput yang sedang tumbuh di atas kuburan. Makanya Nabitta naccattu iyatu rialai aleddu engka itu ri lebo'na kuburu e. Iyatona tu saba'na narekko to tiwi, to jokka ri kuburu e, tiwiki biasa subbe bangkung, iyaro bangkungnge hanya memotong rumput ketika dia panjang, tapi aja lalo talekka ita passarangi ure'na nasaba de nawedding. Aga mani bolo narekko de'ni gaga ledduna, berarti tanah mani bawang. Nah, makanya kata Nabi, pangkas dia. Pangkas, ikacedi nawedding. Jadi narekko tuoni malampe kaboi, tarapikanni nainappa tabolo. Iyaro gunana pabboloe, apa yang tumbuh akan menjadi subur. Nah, makanya ciri keenam orang yang husnul khatimah, narekko engka kuburu manyila aruna, tasabbitu to mate, to madecenna Puang Allah Ta'ala. Hadirin dimuliakan. Jadi kalau kita meninggal, Bu, makanya di Sengkang, yekki puraki mallemma to mate, malani sijakka, takkecolli Nabi, nappa yappacokeng, decencangi naseng to Bonewe, madiakki pole tona ye, duppa lakkaliki, de colli Nabi, de ceng-cengiwe, mudah-mudahan takke-takkena, colli-colli'na, engke maworong subur, cinongenna lopo to mate tomatoa malebbiku. Itu pertanda ciri yang keenam. Kata Rasulullah, "Ma nabata fi tahtal kubur fahuwa barakah." Agi-agi turu lebo'na kuburna to matena manyila subur, sappiwi tu to matewe, to madecenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di saat kita berziarah di atas kuburan keluarga kita, pastikan kita ingat, aga maserro lebbi, makkeda Nabitta, tabacang surah Yasin ri lebo'na kuburna, tania fi mempertetap kapalanna. Hadis e pannessai, "Man qara'a surata Yasin, faka'annama qara'al Qur'ana marrataini." Nigi-nigi bacang Yasin to matena kedua, ciceng pada narekko napatemma Korang kedua, napatetteppi ri appalanna to matena tomatoa malebbiku. Hadirin jamaah takziah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada yang kita bawa di alam barzakh kecuali amal bawang. Tentu, teman-teman lebbiku, ikkita juga tu kuburu e, yaitu kuburu e simata nobbiki tu sebenarnya. Dan ada berita yang keluar darinya. Berita pertama dari kuburan, "Yabna Adam, wahai anak cucu Adam, sailah kuburan, sailah tempat yang sangat sempit." Bu, kuburu yattamai macipi tu liwat cipina. Tabayangkan ise matu narekko lisuki ri bolata, lebo'na spring bed e matu tonroi. Kamaratta 4 kali 4 full dengan AC. Iya kitamani di kuburu engkaki patama angkelungu ceddi. Degaga, Bu, di, degaga. Makanya insaflah kita. Meloka moni masigi, jokka memenni. Itu badi tiwi amal-amal engke kerisongi ri bolana Puang Allah Ta'ala, amal-amal engke pada terupa tau, fassedekkata, sekketa, waramparatta, mappedeceng pada terupa tau, ya mantu iya siraga-raga teman-teman lebihku. Makanya kata Rasulullah, kuburan adalah tempat yang sangat sempit. Fawassi'u, hendaklah engkau luaskan kuburanmu sebelum kau meninggal. Aga wedding pappasagena kuburutta, makkeda Nabitta, daripada madeceng sempajang sunnah. Jadi sempajang sunnatta, Bu, Pak, yang saya muliakan, tapi madecengi, insya Allah masagena kuburutta. Artinya bahwa yakki sempajang sunnatta madeceng, pasti sempajang parellutta liwa gellona. Tapi narekko engka tau sempajang parellu de urusan, maga sunnana. Deni gaga. Makanya, salatlah kita sebelum kita disolati. Biar kita hidup 1000 tahun, kalau tidak salat, tidak ada gunanya, teman-teman lebih. Yang kedua, yaro kubur e onronna alatiwe, ule e, ancuri, ulae, balipeng e, wewe. Engkani leta sasaranna watakkaleta, yakki meloki salama, tapamegewi assikiritta, aga masero lebbi, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil azim. Itulah yang akan mengusir binatang-binatang tanah. De'na melo manre watakkaleta narekko tamani lewu ri lebo'na kuburu, teman-teman lebbiku. Yang ketiga, yaro kuburu e, pettakkabo'na pettakkabo'e, degaga tiwi sulo, degaga tiwi lampu, pada tiwiki lampu nasalabitta, aga lampuna kuburu e, tapamege baca Quratta, teman-teman lebbiku. Insya Allah, jadikan baca Quran sebagai teman setia, apalagi di usia senja, iyanatu baca kaminang masero lebbi, baca Quran itu, teman-teman lebbiku. Yang keempat, kuburu e onronna tanae pada mancaji tana manekki, narekko meloki ditancaji tana, tapamege amala madeceng, tatiwi lao ri kuburna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yang terakhir, iyaro kuburu e, iyanaro onrong nonroi dua malaika, malaikat Mungkar wa Nakir natanaiki, aga pakkutanana, niga puammu, wa man nabiyyuka, niga nabimmu, wa man imamuka, niga imammu, wa ma qiblatuka, niga kiblatmu, wa ma ikhwanuka, niga sahabatmu di lino. Narekko meloki patuju jawabatta, hendaklah selalu memelihara lidah untuk berucap la ilaha illallah. Kemudian itu bacaan afdal zikri la ilaha illallah. Seutama-utama zikir, kata Rasulullah, adalah selalu berucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terakhir, keluarga ditinggalkan, kalau bisa berakengi, paccoba, nak paccoba Puang Allah ridi. Apa kata Allah? Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasengngi makencang pappojitta ri almarhum Haji Bunga, tapi liwa pesi pappojinna Puang Allah Ta'ala lamani, ikhlaskan dia, maka itulah yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu kita ingat dengan membacakan suratul Fatihah. Sebelum saya mengakhiri cerita pada malam ini, ilawi adi mapatitta maneng, pada lori mai tabacang suratul Fatihah, taniakengngi untuk tetap hafalanna almarhumah Hajjah Bunga. Ala hadhihi niyah wal ummatin salihah lahal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa nakkiha kama yunakka thawbun min ad-danas wa birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhir kalam, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.